Ehara i te mea mā te hunga rangatahi anake te whutupōro. Hei whakanui i tēnei whakaaro, i whakarawika atu ai ētahi pakeke tākaro whutupōro nō konei me te whenua o Wīwī i mua i te tukinga nui ka tū āpōpō, i haere atu a Rāpaera Tāwhai ki te kōrero ki a rātou. He tautau i te ahi mo te tukina ki waena i a Aotearoa me nā Wīwī. Too easy man, too easy. 100 to none, 100 to none. Kua karangatia ētahi kaitākaro whutupōro o tētahi karapu i Wīwī kia tākaro ki te kapa perehitana o Manukau, tae atu ki tētahi o nā kaitākaro ōpano o mua, he kaitākaro anō hoki mō te karapu, arā a Frank Bunce. Well, he mahi nui tēnei mō tō mātou karapu, i te mea kē e atu kōrero i te whakamōhiotia atu ki ngā mea e noho mai i waho rā, anei a Manukau Rovers. Anō hoki he whakaatu ki a rātou nā āhuatana Māori o tēnei whenua. Hot. So hot. I get burns there. I mean, we are really, really lucky, really lucky to see this and yeah, just to, to have a go with this. In another culture, I think is the, is the only thing you have to do when you in another country. Ehara noa iho i te hāni kei te whakaaturia ki a rātou, anō hoki ko te taha manaakitana. Kei te noho ētahi o rātou ki te karapu mō te kore utu. Very very nice place, good country, friendly people and very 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 friendly and I I like try what they eat, what they drink, what they talking about. Mēnā āhuatana o te pō hoki. I say after a few beers tonight it'll uh, might get a little bit more heated and uh, we'll see what happens. Mōhio rātou me pēhea te inu wihi ki whea. Waenganui a ngō mātou koroua, ngō, ngō koroua. Ahakoa he whakanahau noa iho te kēmu a te ahiahi nei, he rerekē anō mō te tākaro āpōpō. Ko mātou kohi, ko ngā ōpa ngohe. Ahakoa he, he, he whakahoahoa, he whakangahau a mātou i ngā wīwī a te pō nei, ana ko, ko ōpa ngoke ka, ka waimari. France wins the World Cup man. And, and for tomorrow, no chance for New Zealand. Hei āpōpō tātou kite ai ko wai ka rewa, ko wai rānei ka pungārehu. Rāpara Tāwhai, Te Karere.